Just ami gam. Ngolu sémpak cheers. Cheers. Katoka. Gorom so moja da. Hi, hello, namaskar. Appíng lopé kumpasudung, ngo Deep Taibo, nolu kalang Deep 0.1. Silo ngo émpé gígongkolo gídak, ngolang aru ekjon ko, ajon ekjon ko, bínyi dukpat kaong, odokké supak ngo lédi lédi so dukla gíyé, video banainam légang ajjouko dutetto, okolopé gídak ji nolu katíla dutoka, émpé video sum kangap mane kinyé, supak ngo dukpoyé ba, kala dutoka. Ngo Dekapam Tiniali sopé, Dekapam Tiniali so dung. Photoshoot man kolom pai gíyé, édémpila kala dutoka, sagoin skip mapé. Dekapam Tiniali so jiraila dung. Pura mane donyi duhin aru gorom daksin, émpila sin ngo so jiraila dung. Bínyi ka, bí mane dukpat kang ngo gajon dé. So Dekapam Tiniali so jiraila dung. Video sém skip mapé end pé kala dutoka. Jaga dém nolum dekhai bila duyé. Guys, odokké Dekapam so asi botol kolang sé cake sém lata kampai jirai gela doman popé émna. Oin duklen lagi ekbo supak kala dutoka. Photoshoot man kolom pai gípoyé, kala dutok. Ngolu direct main location-লৈ গৈ আছোঁ। Bangkuba hin ajon ami dé gídak, aru duba duba gídak. Lampa sa sambi kam da. Bajak dukku ma. Tu jiko da dungmuk lala ta katoka guys. Duga duga la gídak arang arapé supak kindu arapé duga la gídak jega dopé. Sé hoise Dekapam, Dekapam sé jega sé dun sopé mili duga la gídak. Ado dokké. Dukula gídak normal pé dukpadak. Aliyé, éling aliyong dung. Finally guys, supak jaga sopé pítobong, éddíko kangkan dak ji photo maripé. Danger moja dak, jate ursuko jegga kamang émna ima onna. So, abung kamang kom dak idé size abu dé. Édémpila oinu jaga lo dupé arang olop gíyamlí paipé, biyela sé kamang. Odokké éddíko jaga sé moja dak ji kangtoka. Pura mane photo mari kandak jaga so, photo shoot la. Émpé gígotela silo gítung. Photo mari kolom nang. Sting ém bomtak, aru oinu bomnang sting tinjon dokké tinta bomna gítak. Típoyé. Sé hoise tinta sting odokké sém bomtak. Ata. Nam belum yang tíyé bon. Ngolu sémpak cheers. Cheers. Katoka. Gorom so moja da. Guys, supak dongaptak bo photoshoot man poyé, jaga sé kapidak ji nolu kangtoka, éddíko moja da. Guys, supak so photo marila dung. Édé lampu dé katoka. Odokké lé cameraman. Édé photo marila dung, pose bila dung. Mane pura jaga sé moja da, photoshoot pé best jaga bang odokké gílang. Dekapam sé. Arunachal side ko pé jaga sé. Ayo kinma tung ngolu. Pura mane jaga sé boriya da. Guys, supak ngolu sokké gílenyékubo, jaga sokké télé duklen dakku aké. Pura donyi dak gorom dung, pura mane donyi sé kharap kal dung, édémpila bojéko nolum jaga kídí sém aipé dekhai bila tomang. Édémpila gomsin jaga kídí sé pura moja dak jaga. Lokké video dé séng abai nolu kapé kato di like, comment, share aru subscribe kanan. Séko hin pansuka next video do kangkano pari sulang. Bye.